Dr. Donald Mogoi, waziri ya afya se kaunti yetu ya Nyamira. Lero tuko na mangana community health promoters, health promoters, madaktari itu amashinani baliba gutara ase nyumba kwa abantu baitu information ngoro kuzuia amarwaire na pia gutara ase nyumba chiga kuhakikisha abantu baitu ko register barasisha na anene muno kuhakikisha baliba bwata amarwaire ko bari monitor na ko followed up ase nchiriri itakire before to abwate challenge yuko wakana ase stipend yawe ya kirumutieni lakini ase mwaka uyo ero yo financial ya 2024-2025 county government na national government tuanyara koba wakana ase mitienyi ikominebere mpaka mutienyi yo June 2025 na nina guchimotu wetera se county assembly ito no mugabano ito tuanyara koba toko allocated resources chisaine yo oguchigwaka na community health promoters abaito ase mitienyi kominabere nende ekubwati na nene mono ko encourage community health promoters na communities baito nga to support abanyagitari abaito ose abahudumu abaito ba mashinani ase oko ba information gura amarwira ndonsi kubategerera asa mawaida ali bagotoa na pia bali babwata amarwira ndenge yesukari na pressure ikegera babwate tools na equipment cyo gupima pressure na gupima amarwira yesukari mwaba inform baba pima egere tunyar ko batoko to kuhakikisha na pressure guse magane yesukari ase mibiri tunare controlled kunetakire ase county ito ya Nyamira etubwate CHPs 1379 chiwes chons pitu abakana usituatumia so mwaka uri se county government ituatumia chi milioni 44 na national government nere gatumia milioni 44 igo ase ko bakana so mwaka uyu mugima tunsi tuatumia milioni 88 iriya kabire karwago te to register sha obo muhimu go register sha mboringa kero kwa rwalire bono sha kero go chese public hospital yaito nyigitari yetu ya serikali besendete onando jote bugwakane sha ige go gotenera even kurot patient which in patient kero kwa be admitted even abanyagitari batebere ko barure sha na be gotenera so ko baru even nkwa kole bicha chinde chonsi chibe kuru x-ray gochia CT scan gochia MRI shana bigo gotenera even bari babwato bureri bwe chinyigo kidney failure batakero kwa dialysis shaige gotenera dialysis yase session ibere kre wiki na aibuno murwere turugwa kana besendons igo ko register sha kubwata manufai na ngokonye uhakikisha nga bali barwarite ngudumiwa bari ase enjere etakikaine gukorera nkeringa shaiga nonya ndo no abande bari bagoteba nga shatira abakonya nga gusinga bakiri nyagitari batebu bakane chiwes chinde nonya registered ko register ni gintukire raisi na boko register ibika se *147# kose kare community health promoter ya kira se nyumba yago kera mbago atega chetsikete na boko motebi nkonye ngo register na uhakikisha ngwa kan premiums chiago na kose onye kurange na nyagitari ndeons nyagitari chitu dispensary chitu health center chitu nyagitari chine chia level 4 use level 5 nombara una bao konya ko register se asesha